Ülemiste keskuse Apollo kino juures käis täna häkatoni ideede esialgne tutvustamine. Apollo otsib võimalust inimesi korduvkasutatavaid nõusid kasutama panna. Rimi omakorda parim enne tänase kuupäevaga kaupu rohkem ostma. Liido aga soovis, et inimesed ei kuhjaks taldrikut liiga täis, et siis ülejääki ära visata. Me tahaksime tõsta nii tarbija kui ka siis Apollo kino, kuna seal on palju töötajaid, teadlikkust keskkonnatemaatikast. Ja sellepärast me siis üritame siin häkatonil täna disainida seda kliendi teekonda. Selliselt, et erinevates punktides, kui klient on Apollo kinos, et talle tuleksid sellised infokillud keskkonna kohta. Et meie põhiline idee on, kui te võtate liidoskandiku, siis selle all on selline paber, kus on siis kõik valgud süsivesikud ja kiudaine siis toitumisväärtused kirjas ja sealt siis saate kogu seda infot samal ajal, kui te sööte, saate kohe seda vaadata. Kõik see viimase päeva kuupäevaga toit oleks koondatud ühte riiulisse kokku, et see oleks inimesele paremini leitav ja kättesaadav kõik ühest kohast. Muuseas, Rimi idee läks ka kohe käiku. Täna hommikul olidki tänase päeva kaubad tõstetud eraldi kohta kohe sissekäigu juures. Miks Ülemiste keskus sellise häkatoni korraldas? Me soovimegi koos oma rentnikega leida lahendusi nendele hästi selgetele ja konkreetsetele väljakutsetele, mis neil on. Ja see, et me korraldame seda esimest korda, nii me natuke katsetame seda formaati, et kuidas see välja kukub. Häkatonil osalejatele on välja pandud ka auhinnad, ent kõige tähtsam on ikkagi nende ideede teostatavus ja sellest saadav kasu. Parimaid ideid arendatakse edasi ka pärast häkatoni.